Nyob zoo peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob txhua tus, lub hlis ntiaj teb hnub no kuj yog poob hnub tim 15 lub 6 hlis 2021. Kuv los tham xov xwm cuam tshuam rau ib tug me nyuam Hmoob nyob rau ntawm xav Ko Toog, Hwj Thuam Tsau, xeev Xeem Las, teb chaws Nyab Laj, tau raug daiv ntoo muab plev tau tag sim neej. Raws ntawd nyob rau sij hawm tus me nyuam yaus no yeej yog tseem nrog nws niam tais mus ua teb, ces kuj yog cia li tau raug daiv ntoo muab nws plev ntau caum ples kuj yog tau tag sim neej lawm. Raws li teb lus rau cov neeg muab xov, tus coj nyob rau ntawm xav Ko Toog kuj yog tau tshaj tawm qhia paub, tus me nyuam yaus uas yog tau raug daiv muab plev tag sim neej no kuj yog ib tug me nyuam tub muaj 4 xyoos, lawv kuj tsis qhia npe tias yog hu li cas, nyob rau ntawm lub ros Pav Tsauv A, xav Ko Toog. Raws li tshaj tawm ntawm tus tswv zos nyob rau ntawm thaj tsam lub ros Pav Tsauv A tau qhia paub, zaum no vaj tsev ntawm tus me nyuam uas yog tau raug daiv muab plev tag sim neej no kuj yog yeej txom nyem kawg. Vim li ntawd zej zog kuj yog tseem koom rau cov hauj lwm, lawv muab tus me nyuam yaus no coj los pam cuam tshuam rau nws tau tag sim neej nyob rau thaum nag hmo ntawd. Ntawd kuj yog qhia pom nyob rau caij nyoog zaum no, cov teeb meem kub nruj cuam tshuam rau me nyuam yaus uas yog tej laus ntawd saib tsis zoo yeej yog tshwm sim phom sij kawg rau txoj sia. Tus me nyuam yaus no yeej yog peb ib tug me nyuam Hmoob nyob rau ntawm xav Ko Toog, Hwj Thuam Tsau, xeev Xeem Las. Teb lus rau cov neeg muab xov, tus kwv tij Hmoob uas yog nyob rau ntawm thaj tsam lub ros Pav Khuas, xav Pov Xi kuj yog tau tshaj tawm qhia paub, tus me nyuam yaus tau raug daiv muab plev tag sim neej no kuj yog tshwm sim nyob ze sij hawm 13 teev yav tsaus ntuj hnub 13 lub 6 hlis 2021, uas nws yeej yog tau raug daiv plev nws rau pem teb thiab thiaj li tau raug tag sim neej vim plev ntau ples heev lawm. Ntawm no kuj yog me nyuam yaus tau mus ua si rau ntawm ib lub hauv paus ntoo uas nws qas riam mus txiav rau lub hauv paus ntoo ntawd, tiam sis xub daiv ntawd kuj yog nyob rau saum ntoo, tom qab daiv muab nws plev nws thiaj li tau tag sim neej. Vim li ntawd kuj yog khuv xim kawg rau tus me nyuam yaus no tau raug daiv plev tag sim neej. Peb kwv tij Hmoob sawv daws nyias yuav tau saib xyuas nyias tej me tub me nyuam kom zoo, vim zaum no kuj yog tshwm sim txog rau ntau yam teeb meem kub nruj cuam tshuam rau me nyuam yaus yeej yog tag sim neej zoo li poob dej los mus rau ntau yam teeb meem txawv. Xov xwm kuv tham los tso tseg li xwb, ua tsaug sawv daws los mloog.